Mama. Thando, yintoni ekuseni kangaka? Mama, ndicela imali yophatha esikolweni. Hayi fondini, sundixhaphaza, uyazi ibheki apho ihlala khona. A-a. Oh. Ndithathile ke mama R100. Hamba hambe esikolweni kuhle. Cela ume apha undilinde ndikuthathele into zokusebenza apha ngaphakathi ke bhuti. Nkosazana. Nkosazana. Madoda. Hayi. Yakhiwe imizi. Mihle. Nkosazana. Nazi ke bhuti wam into zokusebenza. Nkosazana. Cela undityalele izityalo phaya egadini. Qala undiklinele phaa ngasentla then ube sowuzinkcenkceshela ugqiba kwakho. Nkosazana. Nkosazana. Ah, themba lam. Hayi, kuhle, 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 themba lam, kunjani? Oh madoda, hayi themba lam, ndingayenza kanjani loo nto? Eyi, themba lam, hayi ungatsho uphinde, ungatsho uphinde. Eyi, ngenxa yezomnotho themba lam. Kodwa ke andinoxoka nam themba lam bendikukhumbula. Hayi themba lam, kukhona apho ndibambe khona i-fish job. Kungekudala ndizobonakala. Ewe themba lam, ndizodlula ngapho xa. Oh, ndikuthanda nam mazela. Uyaphila uboy? Oh, okay. Hayi ke, usuyondibulisela ke nkosazana. Ndikuthanda nam themba lam. Oh madoda. Hayi mama, ndivuke kungenxa umnyango idingelezile. Oh, hayi mntanam, bendiye egadini ndiyokhombisa ubhuti ozondityala izityalo phaya egadini. Yho, kumnandi nje, zotsho ndiye kusebenza egadini. Yho, awulovila ke wena ntombi yam. Hayi wena. Hayi wena ntombi yam, esikolweni bekunjani na? Kumnandi. Lo mntu umqame apha umthembile? Ndimthembile, ayikho yintoni uba ngikutsho loo nto? Hayi ndiyazibuzela nje. Oh. Cela ungasityela into engayiyo phaa egadini. Hayi bo, wazi into into wena ngokutyala. Hayi kaloku andazi into ngoba ndinethemba kaloku uba fini sekufike yena. Weh! Right. Awulovila ke kuloo nto uyithethayo. Eyi hayi ke umama sujutsho kanje. Yinyani nje mntanam leyo. So wenza ntoni apho kuloo laptop? Ndenze research mama. We, yi-research yantoni leyo? Hayi wena. Oh, angeke u-understand. Kaloku make me understand ntombi. Awukwazi ukuthetha ngoku. Ah mama, this research is about kufuneka into yobana ii-valves nee-pistons zisebenza njani nje yonke loo nto ngeke u-understanda. Oh, hayi mna ke thanda ukhona apha ndikho kwaguthi ke mntanam. Mna ndizazela nje inkonzo. Oh, hayi ke asiyeke. Qongo. Ngena bhuti, ngena. Hlala phantsi. Nkosazana, ndigqibile konke okundithume khona. Okay ke bhuti, ndicela ke sitye wethu sifumane into etyiwayo. Nkosazana. Thando! Mama. Hayi, izotya wethu. Mama, mama, ndisaxakekile. Yho mama, andinadatha apha. Yidatha ozoyithatha phi ke ngoku unathando ngeli xesha? Ndifuna ukwenza i-research, iyafuneka. Yi-research yantoni yona? I want to know how petrol ignition system works. Oh, so ke ngoku uzoyifumana phi ke ngoku idatha ngeli xesha? Singayithenga noba ngefowuni. Yho, awusandityi mntanandini. Hayi, mama. Nontombi, i-petrol ignition isebenzisa ii-plugs. I-diesel yona isebenzisa ii-injectors. Oh, okay. Injalo. Sibulela nkosazana. Kuhle, uyayibona le nto ongayityelanga apha undiweyistela ukutya. Kanene kuthe i-crankshaft ne-crankshaft zohluke ngantoni umsebenzi wazo? Nkosazana, ndizocela indlela. Kuzofuneka ndibhekise umbombo ngasekhaya. Ixesha lixhathwe yinja kwaye nelanga seliya kunina. Kuqaqile ngasekhaya. Oh, kanene kuthe igama lakho ngubani kabeni? Phumlani, nkosazana. Oh, hayi ke, bhuti, masibonane kusasa. Nkosazana. Sendivele kokugqibela kaloku. Hayi bo mama, umyekela ntoni ahambe ndingagqibi nobhala oku? Suvuma ahambe. Hayi bo Thando, ndizayazela phi mna loo nto leyo uba kagqiba ubhala? Hayi bo mama, ha-a, nakhaphini umbize yani. Kusho into encinci nje. Ngumntana womntu mos lona, ubezosebenzisa igadi lo mntana. Bendingayazi kaloku uzohamba early mna. Yho, ave udom. Phumlani, ndicela uze apha ndoda. Nkosazana. Cela uhlale phantsi bhuti. Nkosazana. Ndicela undincedise okokugqibela ndigqiba ubhala. Ndiba nditshilo nontombi uba ngasekhaya kuqaqile kwaye nexesha selindityile. Nkosazana. Phumlani, ndinesicelo wethu apha ndoda, into yokubana kha kuncedise uThando kule research ayenzayo yesi sikolo ayigqibe. Ndicela uhambe kusasa. Eyi, nkosazana. If awumind. Hayi, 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 nkosazana. Andinangxaki. Enkosi ke nondoda. Nkosazana. Thando! Mama! Khawuse uPhumlani phaya endlini yokuhlambela. Wogqiba umkhangele impahla phaa kulaa ndlu kakuhle. Uzawusebenzisa le ndlu yam wena, yena uzosebenzisa eyakho. Okay, mama. Uthi ngicela sihambe ndiyokubonisa igumbi lokuhlambela. Okay, ntombi, okay. Ntokazi, yiyona na komu yenu le? Akho mikukwini apha, asihlambeli ikomini. Thetha nantsi isephu netafu, uva amanzi akuba rayithi na. Yho. Hey, abantu balapha bakleva. Igcina amanzi ashushu le nto. Hey, komu zalapha zaqhela ukugqibela. Hey, hlamba mntu wasukude. Thandi ndizobuya, ndisazame imali, thandi ndizobuya, ndizozama imali, thandi ndizobuya, thandi ndizozama imali, thandi ndizo. Yho bhuti, sekuphele 30 minutes ngokuhlamba, yenza ude ugqibe de sam sofuna. Oh, okay. I give me 1 minute. Uzandifumana kulaa ndlu bendikhombisa uzolala kuyo ke. Oh, okay, nontombi. Bantwana basesilungwini bayangena nje uyahlamba. Hey, ndizozame imali, thandi. Okay. Hayibo. Etheni ingazuvuma namadoda le network enjani? Good, iyavuma. Okay. Okay. Iyo kanene leyo. Strollen, strollen. Le. That's good, yavela. Okay ke sisi, ndizoqala kulaa mbuzo ubuwubuzile. Sine crankshaft ne-camshaft. I-camshaft yona incinci and ebhityile kune-crankshaft, zidityaniswa yi-timing belt. Then i-crankshaft, hayibo, silele nalo mntu ngondicacisayo. Sure. Mama, Yintoni endakuva ndile ebhaduma ukhwaza? Jonga mama, ndifune abantu besithi. Awundibulisi ntoni, Thandi? Bendilele nawe okanye bendifunda nawe? Uright ke mama? Ndiright, ntombam, njani? Okay, jonga ke kulaa nto besiyibhala phezulu noBhuphumlani uba ndifune bani? 98. Hayi bo! Uphumlani khona into ayaziyo ke, shame, hayi no. Uphi ke yena? Yho, uyayazi mntanam, oko ubesebenza phaya egadini. Akhange atye nokutya. Ke ngoku uthini ngesicelo sam? Esiphi ke ngothanda isicelo Uyethetha sam? ukuba kaloku angahambi. Hayi, kaloku ndisawuthetha naye, Thanda. Ndicela uzame ke mama uba in fact ungazami wenze angahambi. Yho, hayi mntaka, bethe ngathi uyandinyanzelisa nje. Andinyanzeli kaloku. Ufunda nam umthetho lo wakho. Kaloku siyamcela and funeka simbhatele phofu. Uyayiqonda loo nto? Uyasebenza kaloku, uzombhatala. Oh, ngoba unotata osebenzayo nomama osebenzayo. Asecaca. Yho, hayi mntakabawo. Unditya uyandisenga mntakabawo, ndiphila. Ke ngoku ukutya uzomsela phaa egadini noba uzophuma uzotyela. Hayi, ndizombiza. Hamba mntanam, uyothatha ukutya kwakho phaa kwi-oven. Phepha lam. Oh, hayi, kupaswe omnye umntu. Ewe kaloku, kwayiwe kaloku. Sekubethe nentsimbi yesine, madoda. Ubuthongo lisela nje. Yho! Yho! Hello? A-a, ngeke ndikwazi fondini, ndibhizi mna ngoku. Nyhani khona nomama, uyayazi uba andikwazi uphuma xa ekhona. Okay, sure. Sure. Themba lam, ndicela ungayenzi le nto. Phumlani. Themba lam, ndicela Kunini ungayenzi le nto. wathembisa? Kunini wathembisa wathi uzawuthi uphela lo nyaka ube sowundilobolile, sowuhlahle nomntana. Njengangoku uyaphela ukenzi nenye. Themba lam, ndiba nditshilo, ndisapatanisa, ndizazama uhlanganisa. Uba bekuthiwa ndiyasihlanganisela, ngaba sekuhlangene, nkosazana. Jonga ne, ebekuphakathi kwam nawe kuphelile. Themba lam, ungandishiya kanjani Sendikufumene umntu enyanyeni kanje? endimthandayo and ozondinakekela. Themba lam, andinakekele uyayazi ube nomntanam. ngumama kum, ube ngutata kum, ungandishiya kanjani enyanyeni? Hayibo, Themba lam. I have to go, Phumlani. Themba lam. Oh, madoda. Themba lam, ke ngoku ndizombona kanjani umntwana? Ozumbona ungamoni. Themba lam. Themba lam. You were my last hope. You were my last hope. You were my last hope. Themba lam. Ondiceli mos, Themba lam, uyandixelela uba umntwana uyamthatha uyohlala nale nto. Kanjani, Themba lam, umntanam kanjani umntanam ahamba ohlala nenye indoda? Ndiba nditshilo, Themba lam, ukuba ndiba nditshilo, Themba lam, ukuba ndidinga ixesha undinike imali izohlangana, Themba lam, ndikwazi uba umntwana ndimbhatalele esikolweni. Hayi bo, Themba lam, kude kangaka. Themba lam, umntwana uzosuka apha ayohlala eJoburg nenye indoda, mna ndikude, andizumthola efowunini, nawe futhi uzobe ungekho. Ah, Themba lam, singayithetha le nto siyilungise kakuhle, Themba lam. Hello? Yho, Hayi bhuti, nkosazana. Njani? Hayi nkosazana, kuhle. Ndingeva kuwe, nkosazana. Hayi, nam ndiyaphila. Nkosazana. Lingakanani ixesha unyaka, nkosazana? Hayi, ndiyazifikela mna. Nkosazana. Kutheni usebenza imini yonke ungazuzotya? Hayi nkosazana, ndirayithi, nkosazana. Enye into, andingomntu uyavuka ekuseni. Ndirayithi, nkosazana. Yho, uyazi uba umntanam uyipasile ke laa homework ubumenzisa yona? Nkosazana, hayi, ziindaba ezintle ezo, nkosazana, ziindaba ezincomekayo kakhulu. Yazi bendinesicelo, Phumlani, apha kuwe. Nkosazana. Bendicela wethu uncedise uThando ungahambi, ngoba ngoLwesihlanu uyabhala iimvamvanyo zakhe zoviwo. Nkosazana, kukhona ingxaki eyehle ekhaya. Kumele ndikhaleze ndifike ngasekhaya. Ngoba ke nkosazana ndiyadingeka. Kumele ndizamile uba ndigoduke ndiyoyilungisa. Mamela wethu bhuti, ndiyakucela and asizuphinde sikuhluphe and umntana wam uyakudinga. Sicelo and ukudinga nyhani and ke in fact siyakudinga nje. Eyi nkosazana. And lusuku lokugqibela ngomso, ngoLwesihlanu. Sanzima inkosazana esicela. Hayi wethu bhuti, ndikucela nyhani wethu ngoba ukuze sithethela apha ngaphakathi. In fact uzawuqala uhlambe ufumane nento yokutya. Ndiyacinga into yobana udiniwe. Sasa. Kanene buthe yenziwa njani weight balancing? Bhuti? Bhuti Phumlani. Then weight balancing yenziwa njani kanene? Hmm? Weight balancing ithe yenziwa njani? Ntoni? Alright? Right, Thando. A-a, awukho rayithi. Ungathetha nam noba yintoni, khululeke, singayilungisa. Izinto ziyenzeka ndiyayazi but ke ayonto ayithetha into yobana uzigcine kuwe ngaphakathi because awuzuba rayithi. Funeka ube nomntu ozothetha naye nje. So ungathetha nam undithembe. Noba Ndithe Thando ndirayithi mos. Oh bhuti Phumlani, khawuthethe efowunini. Ndiyakubona nje uba ukho rayithi. Hlele ungeke uyilungise le nto ngoba yonakele, yonakele. Noba ngeke ndiyilungise kodwa ke uba uzothetha nomntu noko uzoba rayithi, ungasose uyigcine kuwe ngaphakathi because Thando, izokutya. uzoyilungisa kanjani le nto? Ndilahlwe lithemba lam. Umntu endimthandayo, umntu wokuqala kum nowokugqibela, eyena mntu ayifemeli yam, umama womntanam. Wena uzoyilungisa kanjani le nto? Ndiluze elona lona lungu, elona lungu, elona lungu lam. Nyamezela kaloku. Kanjani akasabuyi? Akasabuyi. Uthi kum andikwazi ukum-afforda unge nomntanam. And uthi uthole indoda ebhetele kum enemali. Uyandibona ndiyintoni mna? Kanti yiloo nto. Ndizokwenzani mna kuye? Nyamezela, uzomfumana into ezokuthanda. Kanjani? Kanjani? Ingani yena ukuthanda kuba unemali, ufuna ube nemali. Hayi, uyazama mos. Ke ngoku xa usohluleka kutheni ungazukwazi ukunyamezela? Nyamezela, uzomfumana into ezokuthanda ungenamali unjalo. UThixo angakupha namandla ke futhi ke. Kanjani? Uyazi ntoni? Vele ulibale ngaye. Libala ngaye. She's not worth it. Vele umyeke nje. Uqhubeleke nempilo yakho, uzozisola. Kukho lula. Ndiyayazi, ndiyayazi akukho lula because ngumama womntanakho. So ke ndiyayazi. So nyamezela. Uzomfumana into ezokuthanda. Okay, Thando, forget about that. Cela siqhubeke nofunda. You don't understand my feelings for you. This is for you. This is for you. Mina ngifuna ube ngowami. This is for you. This is for you. This is for you. Ungowami. Oh. Ndula. Good night. Good night. Dlamini wami, yho sithando sami, ave ndikuthanda. Oh, hayi dala khombe kancinci khona into ndifuna ukuyiqhawula. Unjani bhuti? Nkosazana, kuhle. Kuhle nkosazana, kunjani? Kuhle nako. Mandixolise nkosazana ngokuvuka lethi, ndilale kade phezolo. Ndiphuthume ngasegadini. Oh hayi, bendicela uhlale phantsi ke namhlanje. Khona into endifuna siyithethe. Nkosazana, nkosazana. Bendinesicelo, esasicelo kaloku bendisicele izolo. So namhlanje ndicela ke ungangeni phaa egadini. So ndiza kongezela imali engange-4,000 rand. Oh, for into yobana uncedise uThando apha ezifundweni zakhe. Noko bhuti, lusuku lokugqibela kusasa kungoLwesihlanu. Sikudinga nyhani, in fact sikudinga nyhani for uba uThando akwazi ukupasa. Nkosazana. So ke ngoku na awumind xa ndithetha kanjalo? Eyi, nkosazana, ziindaba ezimnandi ezo. Ziindaba ezimnandi ezo nkosazana. Ndibulela kakhulu nkosazana. Banqabile abantu abanjengawe abakwazi uthatha umntu bamfake kwipomakazi labo ofana nam. Nkosazana, iNkosi izokubusisa. Ndingavuya kakhulu nkosazana ngokungazenzisiyo. Hayi ke Phumlani, kha ndicela undibalisele ngawe nangosapho lwakho. Eyi, nkosazana. Mna nkosazana ndingulo mntu ndinguye mna. Usapho andinalo. Njani na Phumlani into yoba uthi awunalo usapho? Ukhona umntu ongenalo usapho nafana? Eyi, nkosazana. Umama ndimazi notata. Ngoba ke ndikhulele kumakhulu notatomkhulu. Ngabona bona bantu ndikhule ndibazi bengabazali bam. Xa ndandichazelwa ngutatomkhulu uthi basweleka kwi-car accident inoba ndandisena-6 months, into ezinjalo. Andibazi ebusweni. Umntu ebendimazi ngumakhulu wam, ndimazi uba ngumama, akasekho ke ngoku. Nalo mntu bendicinga uba ulusapho lwam ngulwaphinde wandijikela njengotywala esiswini. Oh, ngulo ngumama womntana wakho ubuthetha naye phaa phezulu? Yes, waze njani, nkosazana? Ndive yonke into. So uziva njani ke ngoku njengoba uhlukana nomntana wakho? Eyi, nkosazana, kubuhlungu kona kuba isimo simaxongo. Kodwa ke, nkosazana, phi ke ngoba andina-choice. Oh, kuzofuneka ke ndihambe ke ndiye kwi-board meeting yecawa. So ke ndisayohlamba ke, bhuti. Nkosazana, siyohamba kakuhle ke, nkosazana. Okay. Nkosazana. Hayibo. Eyi, ayivaleki ngoku. Good. Manye amadoda aphila kamandi. Oh, okay, nkosazana. Yephumlani. Nkosazana, Ndiza nkosazana, nefowuni yam. nkosazana. Hayi Phumlani, ndiyaxolisa le nto ndiyenzileyo bengamelanga uba siyenzile. Hayi, nkosazana. I like it when you give me a kiss like this, my bliss. Your smile when you say that I think you're my side chick. Let's go to your crib. Hi. Hey, Alright. Right, unjani? Alright, mama. Look, mama. Uthe uye emetingini ecaweni. Bekunjani esikolweni? Beku-right. I'm sorry about yesterday. Noma ndiyazi abe ndenze ntoni. Uxolo. Where I wanna be, it's where I should be. In your arms. So ke ngoPhumlani waphethe usithini ke ngoku xa ubona igazi letshomi yakho linkcenkceza ekamereni? Nkosazana, hey. Amathemba esephelile ngoku. Ngoze ndibona igazi, umhlobo wam sesishonile. Ha, ndaze ndibona uba hayi. Andisazi. Sure. Ke ngoku wenza njani ngaloo nto? Kwakungekho kuthini, kwakunyanzeleka ndizise emlonyeni wengonyama. So ke ngoPhumlani kwaphelela kusithini ke ngoku? Eyi, nkosazana. Wangena ke kum. Wawukhokha umpu, wawubeka apha ebunzi. Ndandingcangcazela okomfazi webhaqwe nendoda. Hayi bo. Uthe xa edubula kutsho isithonga. Guququ ndothuka kanti ndiyaphupha. Hayi Phumlani, dlala ngathi. Oh, hayi kuphupha. Usibalisele intsomi. Hayi guys, ndiye ndithathe ezi nto. Eyi, tshiswa lilanga kakhulu namhlanje. Eyi, nkosazana, nam ndifuna ukuhlamba. Eyi, Hayi, khanyani. Shiyeka apha. Hayibo, uyaphi na mama? Oh hayi mntanam, ndisathatha ifowuni yam. Eyi, ingxaki nale iphelelwa libhetri ifowuni, so khona ikhona endifuna ukuyenza. Sure. Okay. Bye. Mama, bye-bye. Hayi ntombam. Mlani. Unjani? Oh, nkosazana, kuhle nkosazana, kunjani? Lale kamnandi. Hayi, lale kakuhle nkosazana. Yho, hayi sani, uyabaleka ebhedini. Yho, bebekuthokotela kakuhle ufana nawe. Hayi, ngeba kumnandi. Ewe ne. Kodwa uba bekuthiwa kunjalo ndiyabaleka ngento kufike ubhuda nobhuda. Uthi ndizokuthengela inyanga mpela sihlangu. Hayi sintsho wethu, akho ndibhudisayo apha wethu. Ubone uba bekumnandi. Okay ke, tell me if utata lapha angafika konkhona angeke ndiphume ngebhunguza kodwa. Ha-a wethu, utata walapha ndamxelela uba ukhona umntu oncedisayo apha endlini, so akho nto angayicingela. Nkosazana, uba ule nto uthando angazi ngathi kule nto siyenzayo inganjani? Yho, hayi Phumlani, akufanelanga nje uba uthanda yazi loo nto leyo, ngoba yeyi uba ngayazi, so hayi kungashuba, and utata wakhe angamxelela, and ke indlela amthanda ngayo uyise, so ke funeke ke angasibhaqi ke. Eyi nkosazana, nangenxa yexesha kuzomele ndivuke. Hayi wethu, akho lapho uleqe khona, ndim nawe namhlanje. Nkosazana, egadini khange ndigqibe. Kaloku wena awusebenzi egadini ngoku. Nkosazana, ngoku ufuna le nto besiyenzile siyi siyiphinde. Hayibo, kanjalo nje, kanjalo nje, kanjalo siyagroove, uthando akekho. Yes. Njenganje sethanda. Bye-bye mngani. Bye-bye, Tsha. Seyisukela nendingazafuna ukuza xa bandibiza ngokwena. Hayibo, ndibhizi Zuko. Ubhizi yintoni? Ndibhizi ziincwadi zam, zizifundo zam. Soba bhizi zincwadi zakho ngosukela nini, ngoba itshansi ndiyifumana xa ngabuye kothanda uyokwenza nantoni? Ndithini ke ngomna Zuko, umama xa eqashe umntu phaa endlini into yobana makandincedise ezifundweni zam? Mamela Ndimtandazela apha esithubeni. Mamela apha wena. Ndimamele kaloku. Ndifuna ndifuna ukukubona, uyeva? Ndithini ke ngoku? Ndifuna xa ngaba ndifuna ukubona, ndifuna ukukubona. Oh, uzonyanzela ke uba mandibonane nawe Ya, ngoba ndikufuna. ndizokunyanzela ngoba Andisakufuni ndinayo Thando. indlela. Yamazi umntu ofana nam bakaleyo. Kutsho ba? Uyayazi loo nto. Kutsho bani? Ingandikwalile ke mna ke. Yamazi umntu ofana Ngoba nam ndikwalile nje bakaleyo. mna. Ndikwalile ke, uzondenzani? Rha, xhala kabi. Okay ke ne, ihamba kanje le nto. Ngena mama. Ukutya abantwana bam sekuredi. Okay ma. Cishe sabhaqwa. Bonile. Sure. Sanothatha ukudla. Bezondenzani lapho emzini wakhe pho? Ngizothatha amagambutsi ami. Impahla yokusebenza. Ndibeka apha. Ayiboni. Ndiza egadini. Hey. Sorry. Not now. Ntoni? Ngabe ready for now. Ngoba? Maybe ngelinye ixesha, tata. Ngoba kutheni? Isinoba ikhona umama apha. If angasibhaqa. Uzibhaqa njani? Hayi, ndingoxoshiweyo kaloku, khumbula. I should be Uyaphi? in your heart, in your heart is where I wanna be. Cherry ya me fikile, yeah, cherry ya ke fitile. Eish, hadi baje. Sengishaya ngamafatense, amafatense. Sengishaya ngamafatense, eish, amafatense. Sengishaya ngamafatense. Before I met you, I was insatiable. I was fighting my demons. Abe zindehlise ngoku. Hayi. Oh! Bengade ndihleli phinani ndinadala ndilindile apha ndilambile. Hayi mama, khange ayinamsebenzi, umsebenzi uba sesikhona. Okay, masityeni ke. Hayi, uyasokolisa nkosazana sisi. Funa ubeleka. Yho. Hayi. Heyi, phofu ke uthanda uhlele etefa ke phofu kwayena. Yho. Hayi. Mama. Singatya ke ngoku. Yes. Ubhizi usenza ntoni ekhaya? Hmm? Ubhizi usenza ntoni? Hayi bethu, bendizihlalele nje, akho nto bendenza. Ubuzwa yintoni? Eh, ndizibuzela nje. Yona indlela ophole ngayo. Hayi bo, ufuna ndingapholi? Ndihleli kwam. Phofu ke sothini? Kwakho mos. Okay ke Thando, nawe Phumlani, ngomso ndiya ezilalini. So ke ndizabuya late. Thando, undenzele iwashing. Wena Phumlani uhlambele imoto. So ke Ndiyayishiya imoto yakho? Ndiyayishiya wethu, uyayiqonda mos indlela yasezilalini. Okay. So ke ndiqokelele ezi zityo. Ndidiniwe kakubi, ndisayolala. Okay. Yazi kamnandi ekhaya. Siyagroove ugogo akekho. Siyazenzela. Yabona baby. Ngizokubamba ngo-left, ndikubambe ngo-right. Ayibo, hi handsome. Ntombele. Ntombe manzandonga. Wena umhle ngathi awuye etoilet. Umhle ngathi ugeza ngobisi. Umehlo amahlo kwenkwenkwezi esibhakabhakeni. Umazinyo amhlophe qhwa okwekhephu. Mhluthisi wabalambileyo. Yazi uMasukude angagiya engcwabeni othula iqhiya uba ndingamphathela umfazi omhle kanje. Hayi bo, hayi bo, Thando, hayi bo, kutheni kanti? Themba lam, hayi bo, hayi bo, hayi bo, hayi bo, hayi bo. Thando, hayi bo, hayi bo, hayi bo, hayi bo, hayi bo, hayi bo, hayi bo. Kutheni kanti? Thetha, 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 Themba lam. Thetha. Hayi bo, hayi bo, thetha. Ngicela uthethe, ngicela uthethe nam, please, thetha nam, ngicela uthethe nam. Ngicela uthethe nam, please. Thetha, thetha, thetha. Ngicela uthethe, ngicela uthethe, Themba lam. Phumlani? Hello, hello, mama. Hello. Akathethi, akathethi. Ngubani ongathethiyo Phumlani? Mthando akathethi. Kwenzekeni mntwaneni wam, kwenzekeni? Akaphefumli. Cela uthethe, ngicela uthethe. Ubehlamba ebathroom uye waquleka akathethi. Ngicela uthethe, ngicela uthethe nawe. Mama, I can't drive. Ngicela uthethe, please, ngicela uthethe. You what? Angikwazi udrive. Mthathe umbeke phezu kwesofa umgayela ngamanzi. Themba lam, cela uthembise uzodlula. Cela uthembise Themba lam. Ubuzoyinqoba le nto. Themba lam. Themba lam, cela undithembise uzovuka. Oh, mntana wam. Thando. Utheni sani lwam? Utheni? Yiza ndibone. Utheni? Andiyazi nam bendihlamba ibathroom ndavele ndawa. Yho. Eh. Thando! Hayibo, Thando. Thando! Hayibo. Utheni? Thando mntanami utheni? Kwenzekeni? Andazi nam mama, yho. Yoba yinto endiyityileyo. Phumla xa umthatha ndifuna ukwenza i-phone call khomthatha ahambe onxiba. Hello, hello, Dlamini. Hayi, asiphilanga tata wethu nguthando lo apho esixakileyo. Eh. Okay, hayi sizamisa ke kugqirha. Okay, bye bye. Awu, ekugqibeleni xa ndithwalwa zizi madoda bazondifikisa. Yini amadoda? Khona xa bekwazi ukundithwala olu hlobo banqatyelwe yintoni ebantwaneni bam madoda bengasandinceda nje kulo mntana okwakhe yedwa le ntombi ekuphela kwayo endinayo. Xana noxana mani indlela indidudile. Mandifumane amanzi ndisele. Indidudile le hambo. Njanje xa sekuthule kolu hlobo mandizipholise. Yar! Lo mfazi undifuna ntoni mani? Ufuna ndimthini? Yintoni efama ndiyenze? Ubonakala uba ndiyamthanda. Yar! Ndimakhela umzi. Sisithathu. Yintoni ebhethe befama ndiyenzile? Umntu ongumfazi akoneli mani, akoneli. Yena Ndisadinwa. Yhu, tata ukhona, yhu uDlamini wam. Kunjani tata? Iright love, kuhle nje ngaphandle kwale yomntana. Kunjani kodwa? Andiyibambi isandla mfo wam. Hayi wethu uDlamini masihlale phantsi tata. Ewe sithando, masihlaleni phantsi. Sure. Andisadinwa. Khawutsho nkosikazi, unjani mntana wam? Hayi tata ungcono umntana kunento besimthathe eyiyo apha nokwala ngoku. Oh okay tata. Yho, ndilibele ukuintrodyusa lo mfana. Lo mfana nguPhumlani igama lakhe, ngulo uncedisayo apha ekhaya, uncedisa egadini. So ndabona ukuba kukhona ubuklevanyana obukhona apha kuye xa lo uThando wayefuna into ye-research yakhe. So wakwazi ukumncedisa. So ke ngoku ndasosa into yobana ndabona uba makancedise uThando apha ezifundweni zakhe. Oh, wasewubona ke ngoba makaseleqhubeleka le nonsense imosha umzi wam. Uthini na ngoku Dlamini? Ewe. Andikuva, uthetha ngantoni? Nizawundazi. Down! Andenzanga nto mna tata. Landela. Hayi baDlamini. Le! Phantsi wena. Phantsi nja. Nathi kwam kaloku. Nathi kwam. Mna tata bendenza igadi, mna bendenza igadi, mna tata ndenzanga nto. Uze egadini, uze emfazini wam nasemntwaneni wam. Mfazi lo mani. Nantsi intambo. Mfazi! Rubbish. Ndadlala izinja ngoku. Awunantloni. Hey wena. Hlala phansi. Hlala phansi. Ugqibile. Hlala phansi. Izandla ngasemva. Le. Nonsense. Ngikhala kakubi. Ngifuna mfama ukufundisa isifundo. Namhlanje ndifuna ukufundisa isifundo. Uthi mandubulale njandini. Udlumkam udlum umntana wam. Rha Phumlani uyinja, uyinja udlala mntana wam. Rha. Wenziwa nguwe mani. Le nto ingenantoni. Eziphethe kakubi uziphethe kwenja mani. Nonsense. Jongani. Yazi uba yintoni? Mandiyenze simple le nto. Ndifuna unikhulula nike niyenze le nto kakuhle nikhululeke. Publicly so. Akho nto izoniphazamisa ndiyabuya. Nizondazi kakuhle. Rha Phumlani uyinja mani, yenza kanjani into yokulala nomntana am phinde ulale nam? Nkosazana, nkosazana, akuloxesha laloo nto ngoku. Ithini inyanya ngosikhuphe uba siphume kulaa nto. Sizozikhulula kanjani lapho Phumlani sibotshiwe? Hayi suka. Jonga ke, jonga, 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 focus. Focus kum, jonga kum. Ndibophe isongo apha. Ndicela uzikhulule, lizoqhaqheka lula ndibophe isongo. Focus, focus, Kanjani? sikhulu, khulula, khulula, focus, focus, focus. Focus, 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 yes, yes, nyamezela, khulula, khulula. Focus, focus, yes. Jonga, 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 jonga. Thatha nantsi, thatha ifotsholo nantsi. Uyibeka apha ecaleni kwakho. Thatha ifotsholo, khawulezisa, yes. Khawulezisa. Ibeke ngapha. Wena inye into ekufaneleyo. Uba mandivele ndikulimaze ingabikho indaba yakho. Sewundiqhele kakubi kakhulu ukungena emzini wam kabuhlungu kanje, uzokwenza le nto uzoyenza, uzomosha umzi wam. Tyhini Thixo wam, umzi kabantu udlala. Phumlani, Phumlani, vuka, vuka. Khovuke fondini khoye kuba intementeme khovuke. Yabona basenze ntoni? Yabona basenzeni? Phumlani simthini laa mntu simthini. Hello mntanam. Utata wakho ulele, ndicela uvele uthathe i-Uber. Okay, bye. Simthathe simngcwaba. What? Suba sizothini? I can't do that. I can't. Sizoya ejele. No. Nkosazana mangafi mangafe mangafe mangafe. Nkosazana, bani befowuna kanti? Ngunyana wam. Eh? Ngunyana wam, funeka sikhawuleze sisheshise le nto engafiki sisangcwaba lo mntu. Yho. Yho, gqibile nkosazana. Nkosazana, awuzukwenza nomthandazo omncinci. Dlamini, zize limnyama nenkomo zalo, jama kasijadu. Sohamba ngokuhamba. Lala kakuhle Dlamini. Mama. Ligazi etheni eligcwele la? Kona utata lo buthulele ulele phi? Utata wakho kuhle uyeza ngoku. Mama sendicela ukubhanqa mani. Uphi tata? Usethoyilethi uzongena ngoku. Kwedini, khosimele mani umvanga umama kubutha utata kusetoilet. I'm asking for the last time. Where is my dad? Ungayenzi loo nto boy. Boy, ungayenzi loo nto. Ungayenzi loo nto. Two. Kuhle mntanam awungombulali please don't do this please. One. Simgijimise esibhedlela. Asimgijimise esibhedlela. Kuhle, listen to me. Vuka. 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 Kuhle, stop it! Stop it, Kuhle! Hayibo, kuhle. Ukhona kanti? Hayibo, Thando. Hayibo bhuti ufike nini? Ufike phezulu sisi right? Ndirayithi njani? Hayi right, hayibo. Sokungaka? Hayi khabe mfondini. Eh? Utheni ungasatsho xa sisi? Hayibo benzothini kanti sisi nsivule esibhedlele nje nqola ukuphazamisa. So ke ngoku kunjani esikolweni? Hayi no, size hambe kamnandi kwaye ndiyapasa kwaba njani ngoku? Kuhamba kakuhle nakumbhuti kwaye khona lo bhuti asebenza apha ekhaya kuthiwa ngubhuti Phumlani uyandincedisa ezifundweni zam. So ke ndirayithi. Yho, ngcono kwawena nje sisi, yazi mina ndidutsalazela, ndiyatatsalaza nje ndiyazamela kodwa no ndiyapasa. Hayi ke kungcono nje. Hayi ke Bantwana bam, No. kukho into endifuna siyixoxe. Uphi yena ubhuti Phumlani mama? Ingaye kanye le nto ndifuna siyithethe. Hayi mama, kwenzakale ntoni ngoku? Oh. Idibali. Utata wakho kaloku Thando ufike wabona i-LCD screen apha endlini. Wafumanisa into yobana kaloku wena ulala noPhumlani. Hayibo, Thando, ulala namakhwenkwana apha ekhaya? Ungakulingi undiqheleka kakubi ke yona kuhle. Andiyokantanga yakho rha. Qhela kakubi. Thando nawe kuhle khani ke nithule. Ndigqibe le nto bendizoyithetha. And ke lo Phumlani nithetha ngaye udutyulwa ngukuhle. Kuhle, uyenza njani loo nto? Ungumbulali kuhle, ungumbulali kuhle. Umbulala njani tata mntanam kuhle? Umbulala njani kuhle tata mntanam? Umbulala njani? Umbulala njani? Ungumbulali kuhle. Thando, hayi apha kwam, hayi apha kwam kuhle. Hayi bantwana, hayi bantwana. Ngoba sonke siyawenza amaphutha. Awenzanga wena amaphutha walala nendoda apha kwam. Besincedisana ntoni? Besincedisana ntoni? Khankenyekeni nento eniyenzayo. Kwayinto uba undikhwazele ukwazi yeyi yeyi uyandibandithi heyi ndakubetha Thando, ndakubetha. Sufundekele. Tshini. Mamelani apha, mamelani. Hey Thando, mamela apha. Mamela apha, akambulalanga, akambulalanga, akambulalanga. Khawume, khawume ngokulinda. Thando, ndithetha nawe. Utata mntanam. Khawume Thando, ndithethe. Ndiyeke mna, ndiyeke. Ndiyeke kuhle, ndiyeke. Thando, khayeka ufundekela, undimamele. UPhumlani akafanga, usesibhedlela. Ndiyakuzonda kuhle. Thando, Kuhle, ndiyakuzonda. Thando, kuzafuneka siyidluliseni le nto. Sidlulisa njani tata? Mama utata mntanam efile. Thando, khayeke le nto oyenzayo. Akafanga uPhumlani. Oyena mntu uswelekileyo ngutata wakho. And ubone la manyala ubuwenza apho wafuna ukundidubula. So ke ngoku uPhumlani ke wandithathela ibhulethi. And ke futhi ke uba wayengayithathanga laa mntana ibhulethi for mna, ngeba ndifile ngoku, ngeba kuthethwa ngam ofileyo. Ufuna ukuthi ngomama ndingumntu obulela utata? Nguwe kaloku mos. Uphi? Ukweyiphi imoshwari? Sangcwaba ke futhi utata wakho. Nophumlani. Hayi bo mama. Ungumama njani okhohlakeleyo? Thando, uba ngaba umntana wakho ndingambulalanga okanye ndimngcwabe. Ke umama wabona mawumngcwabe. Wabona mawumngcwabe. Ndandizothini Thando? Ewe, ewe. Mama, ngicela uhlale phantsi. Ke ngoku mama, fanele izothini ke ngoku le nto ngoba utata fanele ancwade ngesidima. Bayazi ukuthi amncinci le nto, hayi le nto benemqhutsheka yona qha. Nophumlani. Ungandifaki mna. Ungandifaki. Mama izothini into? Buza lo wayembulele. Sisonke lapha sonile kaloku. Nina bani? Nina bani? Buza lo wayembulele. Angwaqala la nophumlani. Ke ngoku ndambulala mna. Ndambulala. Buza lo. Khalimeni, khalimeni. Bendisalicinga eli cebo. Yazi bangeba yonke le nto ayenzeka ngibona ningenzani. Yeyi kuhle! Faki mna. Oh God. Ndiyeke. Kuzokwenziwa kanjani ke ngemva kwayo yonke le nto isenzekile? Kuhle, bendisacinga le nto katatakho into yobana ndihambe ndiye kulaa masingcwabisane wakhe. Ndiyohambe ndiyowanyoba for uba azogunjwa enzela uba ingaziwa le nto ngamaphoyisa. Sixelele noomalume benu so azongcwatywa ngesidima utata wenu. Okay mama, siyakwasiya kuyo yonke into oyenzayo. Nangona iintliziyo nje zimanxebanxeba, ezilonge ezithatha ezongcwatywa kuhle. Okay nyana wam, ndiyayiqonda kubuhlungu ezintliziyweni zethu kodwa kuzofuneka sinyamezele and sibambisane kule nto. Okay mama, akho ngxaki sizokweseka. Okay mntanam, ndiyabulela into yobana nindeseke enzela uba sibambisaneni kule nto.